igama lam ndinguzimbi njengoba sowutshilo. Ifani yam ndinguningi. Ndeze ndenda ke ngoku ndendela apha kwakhwina. Ibali lakho lide sisi wam. Unohambo oluya eQumrha kanene? Siya eQumrha ewe ngomso. Uphinde ube nohambo nge-28 kuLwesihlanu ozayo lwaniya eBhayi eGqeberha. Khasixelele niyothini eQumrha? eQumrha ke bhuti wam into eyenzekileyo ke sayithatha apha ekuhambeni njengoba sihamba mos sihambe sijayiva kooma-highwayni sijayiva koomatawuni sisenza yonke ezo nto. Then apha ekuhambeni sadibana nomama waseziphunzana okule nto kuthiwa yinkciyo yesiXhosa. Sadibana naye ke wasithanda ke njengoba abantwana bejayiva kwabe kukho abancinci ke abaxhentsayo. Then wasithanda ke wasibuza uba sihlala phi, samxelela wathi hayi mani ndiyafuna into yobana sikhe sidibaneni, wenza ntoni wena kahle kahle? Ndithi ke mna ndinomajayivana ndinomxhentso. Abuze uba ukho apha kwinkciyo, ndithi ke mna ke no. Athi ke na ke why? Ndithi ke mna ke the problem is that inkciyo bendingekabi nabantu, inkciyo iqheleke koomaTranskei, so apha bendingekazi bantu baninzi. Wathi hayi sithi sikhona, bakhona naseDice, bakhona naphi, wasa-exchange numbers. Then ke ngoku wamane ndifundisa ke ngoku, emane ndithumelela iingoma uba abantwana mabenze le nto, bathini yonke loo nto leyo. So sabe siyangena si-in ke ngoku kwinkciyo. Ngoku ke ngoku ngomso ke ngoku siya kwikhempu yenkciyo. Siyozibonakalisa ke ngoku into yobana abantwana ke ngoku phayana mos kwinkciyo kuyaziwa uba abantwana bayahlolwa, kujongwa uba abantwana basengamantombi nabo. But ke ngoku mna ndineegroup ziyi-2, ndinabantwana abancinci abangamantombazana abangahlolwayo, then ndibe nabantwana ke ngoku baqala apha ko-14, but omdala ke ngoku una-16. Ewe. Then ke ngoku siya kuloo mnyhadala ke ngoku wenkciyo ke ngoku ngomso. Sawuhamba ngomso sibuye ngecawa. Masesikhwela kuyo sesiya kuleya nge-28. Nge-28 kwenzeka ntoni? Nge-28 siya kwi-event. Si-invayithwe uba niyababona oophandile. Oophandile. I-comedian. Oomalume abahlekisayo. Dan. Bonke aba bantu ii-comedians. Thina ke ngoku siyophefoma ke ngoku. Bazathi xa beqale ungena eqongeni bashayelelwe sithi iqonga. Ewe. Bona ke ngoku kahle kahle sasidibene nabo kwi-event ye-disability eyayilapha apha eCambridge. Sasidibene sonke phaa. Then ke ngoku kwa-exchangewa ii-numbers for into yobana xa bethe banento nabo bakwazi uba basibize, nathi xa sinento sikwazi ubabiza. Qha ke ngoku thina kuba ingabantu abakhulu abafeyimasi siye singakwazi ubabiza, sivuye xa sibizwa ngabo ke ngoku. Okay. Lude uhambo lwakho. Khawundixelele mama, noba ngumbuzo wokugqibela ke ngoku lo. Ungamfutshane impendulo yayo ingande ixhomekeke kuwe. Khawundixelele kokuxakeka kangaka uMaxhaphetshu unabantwana abayi-11, bali-12 kunye notata ekhaya. Andiyazi aba including aba bakho abangaphi. How do you manage? Uyiphila njani impilo yakho? Uyilinganisa njani? Uyibhalansisa njani le mpilo? Ekhaya uphinde uhoye nabantwana be-community. How do you manage that? Okay. Ndiyimaneja ngolu hlobo lento yobana umyenam uyandikhuthaza kakhulu kwezinye izinto, whereas xa uyiqala into uye angayifuni, angayithandi. Then atsho into yobana andiyithandi into ezawudibanisa nabantu, ube uthetha usithini yonke loo nto leyo. But ke ngoku xa eyibona uba ndiyayifuna mna uyakwazi undikhuthaza. Undikhuthaza to the point yento yobana besikwazi uthi thina xa sisiya etawuni ebekwazi usithatha ngebhakamba yosibeka etawuni, abuye yena, then sizazibuyela ke thina ke nabantwana senze loo nto. Uba abantwana bafuna ubhekelwane, nditsho ndithi thetha abantwana, ndithi xa ndimbizayo ndithi dede ke kuba bona baye bathi dede xa bembiza. Then ke naye ke ungumntu obathandayo ke abantwana, ndifuna uphosisa. Batsho ndithi xa ndiqonda uba sifuna ubhekelwane, ndithi yani kuye
nganocela nina ngokwenu ngoba uzawukwazi ukuthi kum ngamanye amaxesha hayi ithi ipetroli yemoto kanti xa ingaba akazukwazi utsho bafike sebemculela because bayeyazi uba uDebbie uyayithanda ingoma bafike bamculele athi ke yena kumye nam ningaculi ikhona into enifuna undiqhatha ngayo hayi bamlandele bade ke ade abamamele ke batsho uba sicela ubheke elwandle athi ke yena ke hayi ngaphandle uba nizawuthi mandinise ngecawa bathi asikhathali noba kunini na atsho ke naye uba nizawuhamba ke nibheke ezicaweni nibuye ke kamnandi iicawe zenu ziphuma eli gqithi nibuye ke ndihambe ndinise elwandle andizonilinda ndizamishiya nizibuye. Hayi kuyacaca mama hayi uphendule ecala mbuzo uthi uyimaneja njani unomncedisi kahle kakhulu unepartner unomncedisi unemanager naba xa bendicapukisile ndiripota kuye ndithi hayi ke ngoku abantwana bakho bandicapukisa namhlanje omnye wafika ngexesha elithile omnye wafika ngexesha elithile uyayazela uba abantwana ngabantwana iyawuhlala ingabantwana abantwana bayafana nabantwana bakho senje uba yonke laa nto bendiqomba nomsilo ndiqomba ndifuna ndikhangela nendlela obapanisha uba ndizabapanisha njani because nam funeka ndibapanishe but abantwana bapanisheki because aba bayacaca uba sebendazi apho ndibethwa khona nabo sebafike sebendiculela bona kuqala ke ngoku sebesenza ezaa nto zabo ndiendaphe ke ngoku nam ndibona uba mandihleke ke ngoku hayi masingatyi ixesha makhe sifumane ababini abathathu babo ngoba inoba nabo bajonge uba le khamera iseza kubo makhe sikrwece bababini babe bathathu mama. Okay. Umama uZimbini ke usixelela uba naba abantwana bakhe be-community abantwana bethu naba bantwana bam khanizaziseni mandisani uba nentloni ndicela nizazise uSizimbini umama wenu ebesezazisile ne wathetha ngani kamandi kakhulu nomsebenzi wenu ngoku omnye apha kuni ndifuna azazise one by one utsho uba wena ngubani. Okay, bandiqale ndibulise kuni bantu. Mna igama lam ndingu-Indiphile wakwaGeyila. Ndiyadensa apha kumama uZimbi. Uqale nini udensa? Ndiqale ngo-2022 mna udensa. Mingaphi iminyaka yakho? Ndina 16. Ufunda phi?
ndifunda eWongalethu High School, ndifunda ugrade 10. Nkosi wayigqibezela imibuzo yam. Hey nomjojwana. Yitsho ngubani igama lakho? Lisakhala. Fani yam ndingumntwini. Apha eDancing ndiqale ngo-2025. Mingaphi iminyaka yakho? Ngo-12. I-12 ufunda phi wena ugrade bani? Langelitsha sine primary school, grade 6C. Oh sipractice esikolweni sakho. Tyhini. Molweni, igama lam ndingu-Avethanga Ifani Ndimkhulu, ndifunda eWongalethu High School, ndifunda ugrade 9. Ndiqala udansa apha ngo-2026. Khanimini ke bona bam ndizanibuza umbuzo ozawunidibanisa nonke. Yintoni le nikhuthazayo apha edansini? Mba nincekelela ngako from 2022. Yo kudala ngoko. Yintoni khawutsho yintoni ekhuthazayo? Into endikhuthazayo mna apha edansini yile nto uba mna izinto ezininzi apha ngaphandle ziyandiphosa. And apha edansini ixesha elininzi siyaphuma sihambe, umzekelo siyathanda ubizwa kwiindawo nje ezilapha kufutshane apha eMonti. Siyakwazi uya khona and ucoach wethu thina like yonke into esiyenzayo apha edansini iyasapota, like sihleli nje siyonwaba. Saturday, Sunday siyahamba. Oh nithanda uhamba. Iyandikhuthaza. Ke mntana mna ndichaza uthetha inyani. Wena yintoni ekhuthazayo? Siba nomjojo man. Yintoni ekhuthazayo wena? Okanye yintoni le ekhuthazayo ukuba ibe kanti usadensa nangoku? Ungaphendla nabani na? Mna into endikhuthazayo apha edansini njengoba ibe-sexually independent uba siyaphosa izinto ezininzi ezingaphandle. Umzekelo abantwana bangoku abakhoyo bayatshaya, bayenze izinto thina njengoba silapha edansini siyatsinda kwizinto ezininzi. Leyo into isenza uba masikwazi udansa, and idansi iyasonwabisa, iyasikhupha, iyakwazi usiza kwezi ndawo so that sizokwazi ukuphumelela siye sinjengezinye ii-celebrities. Nathi singelinye imini soba zii-celebrities. Nithi nizaba ngozodwa wodumo wangomso. Hayi ndiyabona uba kumnandi manyani. Nishwankathele le ntetho yenu ngelithi kumnandi edansini. Nihleli nomzali, umama wenu ononwabisayo. Khanitshoni ke ngomso niyahamba man. Niya ngapha eQumrha. Nisiva njani nje banizawuhamba nje? Ndiziva ndonwabe kakhulu. Kwenzeka laa nto niyithandayo hamba. Kuba indlela endonwabe ngayo ingathi akasiyafiki nongomso ke ngoku because siyodibana namanye amajiji pha, singamajiji kwathi. Eke mani undayithanda laa ndawo. Eke. Yabona ke ngoku siyodibana ngalaa vibe yethu, sine-vibe most. Yeah man. Yes. Yeah. Ungomso abelapha. Yeah. Sithi ku-after school ke ngoku. Chapho nihamba xesha phi ngomso? Inoba phaa ngo-5. Ndicela uyiphendula nje. I think sizawuhamba phaa ngabo-5 okanye ngabo-6 because ikhona enye i-invitation efike ofike kulate, but wena izokwenzeka apha kwa-1 ehowweni. Si-invayithiwe phaa kwathiwa ngo-2 cela abantwana bayophefoma phaa. Ngomso ke ngoku yona ifike nini ngoLwesithathu ke ngoku. Nabe nizilungiselela uhamba nina ngomso. Uhamba but ke ngoku saqenga into yobana ke ngoku hayi ke at least xa besithi kaloku nicengela imisebenzi yenu emihle. Nathi siyayifuna laa nto. Kanganto into yobana nange-21 befanele uba sise-Orient. Napha uncedo besifakile phaa asikwazi uya nayo, siyayikhalela. Kubani uncedo? Abantu esithetha ngabo funeka baziwe ngababukeli. Uncedo Cecane, the former boxer. The former champion, SA champion. Sizama ke naye yo. Hawu sizamile sisaziwa nje kwezinye indawo. Nguye. Nihamba ngomso. Niphina nihamba nakule veki zayo. Iyenzeka lento niyithandayo. Siyaphuma ke apha eMonti kulaa Mgqibelo. Siyaphumana nomdantsane. Niyaphumana nomdantsane nangomso man. Ningathini kwabanye bazintanga zenu bakhuthaza? Oh guys, izanojayiva nathi. Nizawuluva ulonwabo. Yabo olu lethu, lodlula nolu nilityani nanichitha apha elokishini. Nizulazule ningazazi uba nifuna ntoni.
Acha. Niza konwaba guys kakhulu futhi nizasazi indawo ngenxa ye-dance. Umzekelo besiye e-Free State besiqala ukuya phaa zange saziwa ngabazali bethu sisiwe Wo mntanam. so guys nizani nizokwazi indawo i-dance bethu Ngoniza eQumrha nizayi naseBhayi eGqeberha. zabe ngiqala ke Nam zabe ngiqala. Nawe uzabuqala. Yo azimnandi indaba ndiyabulela bantwana bam nitsho kwavokotheke enkosi.